Иҳаҩсыз ашықәс азы 29 Мгәыӡырхәа ақыҭан анхацәа ԥхасҭа ӷәӷәа роуит, еиҳарак Америкатәи ахьычшәаԥара иахҟьаны. Ҩнаҭақәак рҟны анхацәа шәырума, уҭраҭыхума, изакәызаалак ак ҿырхыртә изыҟамлеит. Абарҭ амшқәа рзы ҵыԥхтәи амҽхак амамзаргьы, уи ҩаԥхьа ицәырҵит. Џьара-џьара уи ахыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Уи уажәы шәара шәыблалагьы ижәбоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭатәи амашьынатә-технологиатә станциа ииуаз атехника хархәарала аҵиаақәа рыхәшәтәра мҩаԥысуеит, аха иазгәаҭатәуп атехника ҷыда иахьабалак анеира шалымшо. Убри аҟнытәгьы анхацәа рхала аҵиаақәа рыхәшәтәыроуп, рыбӷа иқәырҵо ахәшә ақәҭәагақәа рыла. Иахьа Гәдоуҭа араион ақыҭақәа ԥшьба, Мгәыӡырхәа, Хыԥсҭа, Жәандәырԥшь, Џьырхәа, аԥырԥалыкь иахылҵуа ахәаҷа даара ԥхасҭа ҟарҵо иалагеит. Убри аҿынтә араион аҿы еиҿкаауп атехникала ирыҳҭоит ахәшәқәа, ақыҭақәа зегьы ираҳҭахьеит, аус адулара иаҿуп. Абри ҳахьыҟоу Мгәыӡырхәа ақыҭоуп, хә-тракторк аус руеит, аӡы ааган ираҳҭоит, аус еиҿкаахаратәы ирацәаны, аус ҳауратәы абас ҳаҿуп. Гәдоуҭа араион зегьы ҳахьӡоит ҳазҳәар ишиашамшәагьы ижәдыруеит, аҳәара ҟасҵоит, шәуҭрақәа, шәбаҳчақәа рҿы ахәшә амалаҳа зегьы арыҭара ҳаҿуп, зегьы ишәаҳҭахьеит, шәхы шәахәа, ахәшә ақәшәымҭәар, ҳусқәа хәыҷык еиқәшәаӡом. Мгәыӡырхәа ақыҭан абарҭ аусурақәа рцашьа ибарц арахь дааит ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа. Иара игәаанагарала, ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны амармалташьтәи америкатәи ахьычшәаԥыра иҟарҵо аԥхасҭа еиҳа имаҷуп, аха уи иаанагаӡом агәҭынчра аҭахуп ҳәа. Дарбанзаалак илшо зегьы ҟаиҵароуп, ҳанхамҩақәа иааидкыланы ҳаекономикеи аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы. Иахьа Мгәыӡырхәа ҳаҟоуп, абри ижәбоит ишыҟоу, зегьы-зегьы ахәшә ақәҭәара иаҿуп. Ари ахәшә иақәаҳҭәо уажәы Урыстәылантәи иҳарҭозоуп. Ари абтыгьы ашьуеит, иқәнахуеит, иара аԥырԥалыкгьы ашьуеит. Иахьа Гәылрыԥшь араионгьы аусура иаҿуп хтехникак, иаарласны хымш, ԥшьымш рыҩнуҵҟа Аҟәа араион агәаҭара ҳаҿуп, уажәы иахьыҟоу абри абты ахьҵысуагьы убырҭгьы ақәҭәара ҳаҿуп. Араионқәа ахьынӡанаӡааӡо Гагра аахыс ахәшә ҳамоуп хәыда-ԥсада. Ақыҭанхамҩа аусбарҭақәа рҿы ишаны ираҳҭахьеит, аҳәара иҳамоу абри схы иархәаны исҳәоит, ақыҭауаа, абаҳча змоу, ашәырҵлақәа змоу, убраҟа инеины ирыманы ицаны, хәыҷык иахаҵгылароуп. Ахәаҷақәа рнырҵәразы аусурақәа ирыццахоит араион егьырҭ ақыҭақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.